En la ceremonia nupcial de mi hija, su prometido alzó su copa de cristal tallado, me apuntó con un dedo acusador y soltó una puya sobre mi existencia anodina, desatando carcajadas entre los comensales. Mi hija, con el rostro enrojecido de vergüenza, agachó la mirada, pero en ese instante, su futuro suegro se aproximó a ella con los ojos desorbitados y me solicitó una dedicatoria. Me había identificado por fin, no era solo el padre humilde, sino el músico que una vez llenó escenarios con su voz ronca y sus acordes inolvidables. Todo comenzó semanas atrás, en el modesto apartamento que compartí con mi esposa fallecida durante 3 décadas. La voz de Lucas irrumpió en mi sala como un trueno inesperado. Tío Arturo, entendemos que las finanzas no te favorecen últimamente, pero esta unión representa un sueño para Sofía. Estaba hundido en mi sillón raído, el talonario desplegado sobre mis piernas y el bolígrafo vacilante en mi mano. 25 años en ese mueble, 25 de charlas íntimas con mi hija, de cuentos susurrados y confidencias al atardecer. Ahora, ella se erguía junto al balcón, sus zapatos de tacón alto resonando contra el suelo de baldosas antiguas mientras se mecía inquieta. Quiero colaborar, declaré con una entereza que ocultaba mi turbación interna. Para eso han venido, ¿no es así? Lucas paseaba ante mi mesita baja, su reloj de oro relampagueando bajo los rayos oblicuos del sol poniente. De cuando en cuando, sus ojos escrutaban mis enseres sencillos, el sofá desteñido que Isabel y yo adquirimos en una feria de segunda mano, la mesita astillada donde Sofía garabateaba sus primeros dibujos infantiles. Su gesto lo proclamaba a gritos. El salón de fiestas asciende a 40.000, prosiguió, consultando de nuevo su cronómetro. Y el padre de Lucas ya asumió el banquete, la orquesta y la decoración floral. Cuanto hace falta, lo corté, anticipando el golpe que vendría. Sofía se despegó al fin del balcón. Por un fugaz segundo, vislumbré en su faz a mi niña de antaño, la que trepaba a este sillón con sus álbumes de colores vibrantes, pero su gesto se endureció al instante. 60.000 sería ideal, murmuró con voz apagada. Ese monto me impactó como un mazazo en el diafragma. Desplegué mi libreta de cheques y, de repente, mis manos arrugadas acusaron el peso de mis 67 primaveras. El remanente me confrontaba desde la hoja, 28.400. Mi peculio íntegro, acumulado gota a gota desde que Isabel nos dejó. 25.000, repliqué, desgarrando el papel con delicadeza. Es cuanto poseo. Cada moneda de mis reservas. El mutismo se cernió sobre nosotros como una losa. Lucas cesó su deambular, entreabrió los labios y exhaló una risotada. No era maliciosa, solo incrédula de veras. Mi suegro invertirá el doble solo en el ramo principal. El rubor me trepó por el cuello como lava. Es mi ofrenda, Arturo. Tío Arturo, matizó Lucas, atenuando el timbre con un dejo de compasión. Valoro el intento, créame, pero hablamos de un evento de postín. Sofía aspira a algo superior a esto. Su ademán abarcó mi existencia entera, las imágenes familiares en el estante, el montón de recibos sobre mi escritorio, el té tibio en la mesita auxiliar. Todo cuanto había labrado, todo lo ahorrado con esmero, condensado en un gesto despectivo. Papá. La voz de Sofía azotó como un latigazo, pero no era defensa mía, era una advertencia para él, para que midiera sus expresiones. Escucha, continuó Lucas, ahora más suave, mas también más insidioso. Ambos sabemos que subsistes con la pensión estatal y los magros restos de tu época como solista. No es limosna, es por el porvenir de Sofía. Le extendí el cheque pese a todo, con mi rúbrica aún húmeda. 25.000, 4 meses de míseros ingresos. El fondo que guardaba para imprevistos, para remendar este vetusto refugio, para las facturas sanitarias que acechaban en el horizonte. Lucas no lo rozó. Guárdalo, sentenció con ecuanimidad. Quizás sirva para tapar esa filtración en el balcón. Las sílabas flotaron en el éter como niebla tóxica.
Jamás había aludido a esa mancha de humedad en el techo, sutil salvo para ojos entrenados. En un cuarto de hora, había diseccionado mis yerros, mis privaciones. Sofía enfiló hacia la salida, sus tacones martilleando el piso como balas. Vámonos, Sofía. Me incorporé, aún con el papel en alto. Hija, por favor. Ella se detuvo en el umbral, la palma en la cerradura. Por un latido, creí que giraría, que evocaría nuestro lazo, lo que fuimos. Hallaremos otro modo, dijo sin voltear. No te aflijas. La hoja se abrió, inundando el espacio con el bullicio callejero. Lucas la siguió, mas antes de partir, me obsequió una ojeada que rozaba la piedad. Gracias igual, tío Arturo. Y se esfumaron, con el portazo del vehículo y el rugido del motor desvaneciéndose en la distancia. Quedé plantado en la estancia desierta, empuñando un cheque de 25.000 que nadie reclamaba. El silencio me oprimía los tímpanos como un mar profundo. Deposité el papel en la mesita y lo vi estremecerse con la brisa del ventilador. 25.000, rebajados a un folio inútil por unas frases imprudentes. Afuera, el sedán reluciente de Lucas viraba la esquina, raptando a mi hija consigo. Me desplomé en el sillón, el tapizado gimió bajo mi carga. El hogar se antojaba menguado, como si las murallas se hubieran contraído tras su paso. Cada objeto consabido parecía mofarse, las retratos risueños en el anaquel, la funda de mi guitarra oxidada en un rincón, la pila de deudas que jamás menguaba. El zumbido de mi móvil en la repisa lateral hendió el vacío como una daga. Di un respingo. Tanteé mis lentes y escudriñé la pantalla luminosa. Un texto de Sofía. No te tomes la molestia de asistir a nuestra boda. No requerimos tu dádiva. Lo repasé 1, 2, 3 veces. Las letras no mutaban. Mis dedos discaron su número, mas derivó al contestador. Su grabación, vivaz y pulida, me invitó a dejar un recado tras la señal. No hallé palabras. El aparato se me escurrió de las yemas y aterrizó junto al cheque. Mi tórax se constreñía. Cada inhalación era un acto deliberado. Esto trascendía el peculio, era la amputación de mi único linaje. Recogí el teléfono, tecleé, Sofía, mi amor, te adoro. Borrado. Solo ansiaba auxiliarte. Perdóname. Borrado. ¿Podemos charlar? Te imploro. Borrado. Ninguna frase encajaba. Ninguna plasmaba el abismo que se dilataba en mi pecho, la estupefacción de que mi propia sangre, mi retoño, me desterrara así. El texto exudaba su mano, pero más punzante, más acerbo que en sus peores arrebatos juveniles. ¿Influencia de Lucas? ¿O la mujer en que se transmutaba, y yo, ciego por el duelo, no lo atisbé? La luz vespertina mutaba en las vidrieras, tiñendo el piso de sombras alargadas. A lo lejos, un podador zumbaba. Sonidos prosaicos de un barrio costero que parecían ajenos. Yo, varado allí con el móvil en puño, escrutando ese mensaje, anhelando que el cosmos recobrara su eje. Mas nada cuadraba. El cheque yacía en la mesita, desatendido. Mi rúbrica se difuminaba bajo el sol menguante. Todo ese caudal, esos meses de privaciones calculadas, ahora nulos no por escasez, sino por rechazo, no al monto, sino a mí. La morada crujió, adaptándose al crepúsculo. Debería erguirme, guisar la cena, infundir productividad al sábado menguante, pero permanecí petrificado en el sillón, el teléfono aferrado, releyendo el dardo textual hasta que las sílabas se desdibujaron. No te tomes la molestia de asistir a nuestra boda. El día que aguardé con ilusión, pese a mis recelos por Lucas, el instante en que soñé escoltarla al altar, brindar por el orgullo que Isabel sentiría, menearme con mi niña sobre mis pies como en sus tiernas edades. Todo pulverizado en 15 palabras digitales. Me alcé tambaleante y avancé al anaquel. Las fotos nos contemplaban como aliados de antaño, atrapados en eras gozosas. Rocé el marco mayor,
Sofía con 4 años, Isabel acunándola en su falda, yo al fondo con mi bajo eléctrico. Éramos un todo armónico. El recuerdo me asaltó, enseñándole a Sofía a pedalear en el patio empedrado. Isabel vitoreándola desde el umbral, las palmas como megáfono. Adelante, mi sol, adelante. Y la algazara victoriosa de Sofía al impulsarse sola, bamboleante más resuelta, las ruedecillas inertes girando en vano. Otra imagen, unas vacaciones en la Caleta, año 2000. Nosotros tres erigiendo un colosal fuerte de arena, las palmas enolladas de granos salinos. Isabel en su túnica celeste predilecta, que avivaba sus ojos como zafiros. Sofía, con 9 primaveras, arenisca en las trenzas y una sonrisa que eclipsaba el sol. La cocina me reclamó. Mis pies desfilaron por inercia. Llené la hervidora con pulso errático, anclándome a la rutina trivial para no desmoronarme. Pero aún allí, entre utensilios mundanos, las memorias me acosaban. Isabel peinando las coletas de Sofía en su debut escolar, sus dedos ágiles y seguros. Estate quietecita, mi vida. Debemos dejarte impecable. Y yo ante el fogón, volteando tortitas en siluetas caprichosas, orejas de ratón, estrellas torcidas, cuanto bastara para arrancarle una mueca. La hervidora ululó. Vertí el fluido ardiente sobre la bolsita de infusión, observando cómo el brebaje se ennegrecía mientras aspiraba el perfume reconfortante de jazmín, el elixir de Isabel. Ella solía destilar una jarra cada ocaso y anidarse en el sofá entre Sofía y yo para nuestras veladas cinematográficas. Un bol colosal de maíz tostado, colchas enredadas en nuestras extremidades y los tres debatiendo qué cinta proyectar. Heredó tu tosudez, Arturo, me confidenciaba Isabel en la pubertad de Sofía, cuando nuestra hija ascendía las escaleras en tromba tras alguna afrenta solo ella percibía. Más aún tras las riñas más fieras. Sofía retornaba. Descendía con pisadas dubitativas, se ovillaba junto a Isabel en el sofá y se dejaba envolver por el bálsamo del perdón. Regresé al anaquel con mi taza humeante, diseccionando cada fotograma como indicios de un delito. Aquí yacía la prueba de nuestra dicha pasada. Allá Sofía, con 17 en su egreso, abrazándonos con fervor sincero. Los amo con el alma, de veras los amo, proclamó aquel día. ¿Cuándo se invirtió el signo? ¿Cuándo devine en un estorbo cuya mera presencia era una carga, cuyo afecto una intrusión? Tras la partida de Isabel, sin duda, el sepelio, esos meses lúgubres subsiguientes, Sofía distanciándose como si mi aflicción fuera plaga. Ella contaba 26 entonces, madura para el luto, pero quizás inmadura para eximirme de no suplir el hueco que su madre dejó. No basté. Sin Isabel como eje, como el lazo que nos unía, Sofía y yo nos volvimos fragmentos de un pecio, despojos de una estirpe a la deriva. Tomé la foto más fresca, los tres en el postrero nomástico de Isabel, 3 meses antes del veredicto médico. Habíamos frecuentado su taberna predilecta. Compartimos un néctar espumoso. Reímos hasta que el diafragma dolía. En el encuadre, la sien de Isabel reposaba en mi hombro mientras Sofía se inclinaba sobre la mesa para ceñir la mano materna. Parecíamos indestructibles. Como si nada pudiera fracturarnos. El reloj del anaquel tañó las 6. Llevaba más de 1 hora inmóvil. El té se había tornado gélido en mis palmas. Fuera, el firmamento viraba a tonos crepusculares y yo persistía aferrado a esa imagen, desentrañando el quiebre. 3 semblantes nos sonreían desde el vidrio. Una familia íntegra, ajena al tormento que nos rondaba. La risa de Isabel parecía trasvasarse a través del cristal. La voz de Sofía invocándome papito desde un estío remoto. Pero el silencio era absoluto, salpicado solo por el tic-tac y los gemidos de la madera anciana. El cheque reposaba en la mesita, inadvertido. El móvil, por gracia, mudaba. Y yo, entre espectros de eras dichosas, empuñaba vestigios de nuestro ayer, interrogándome si Sofía me sonreiría así de nuevo.
La imagen alegre se escurrí de mis dedos, suplantada por otro marco 2 años posterior. Isabel lucía exangüe, los malares punzantes bajo la tez diáfana, la sonrisa estoica pero exhausta. La cinta hospitalaria centelleaba en su codo. Evocaba el hedor desinfectante que impregnaba esos meses. Corredores eternos bajo luces blafardas, el bip de aparatos orquestando mi pavor. La garra de Isabel en la mía, helada y quebradiza, mientras el galeno vertía términos que me aplastaron como yunques. Fase 2. Lo detectamos a tiempo para intervenir, pero es voraz. Isabel me estrujó los nudillos con fiereza, como si pudiera astillarme. Sofía flanqueaba, con 29, más con el gesto de una infante extraviada, el cutis pálido de espanto. No musitó en la consulta, solo devoraba las placas radiográficas como si pudiera transmutarlas. Las quimios se entretejieron en un borrón. Trasladar a Isabel cada miércoles y viernes al centro médico, presenciar cómo su melena se desprendía en racimos, disimular que no advertía sus arcadas en el parqueo. Ella lucía pañuelos y gorras, erguía el mentón, bromeaba con el personal, pero en el hogar, cuando creía invisible, la sorprendía ante el espejo con una expresión inédita, derrota velada. Sofía menguó sus visitas. El empleo, el congestionamiento, pretextos, pero yo discernía el fondo, pánico. Terror visceral a ver desvanecerse a la columna de su universo, trozo a trozo. Es muy moza para esto, me susurró Isabel una tarde, tras una incursión efímera de Sofía. Merecíamos más tiempo juntas. Las postrimerías fueron atroces. Nuestro alcoba se colmó de pertrechos paliativos, bombonas de aire, rutinas farmacológicas, un lecho clínico que devoraba a Isabel entera. Sofía acudía a diario, más holgaba en la cocina, fregando vajilla impecable, reorganizando despensas innecesarias. ¿Por qué no la salvaste? Su voz un hilo en el entierro, entre el rumor de plañideras rozando el féretro. No era reproche, era laceración. La interrogante de una hija que siempre vio en su padre al reparador omnipotente. Intenté ceñirla, pero se esquivó, autoabrazada. Vestía la falda parda de Isabel, la de su última velada madre-hija, y su parecido me taladró el pecho. Los días posfunerarios se estiraron infinitos. Hallaba a Sofía en el sillón materno, empuñando las lentes de lectura de Isabel o su jarra predilecta, pero se erizaba al verme, como si mi sombra solo avivara la ausencia, lo que no salvaguardé. Te precisará más que nunca, me urgió Isabel en un destello lúcido final. No consientas que te repudie, Arturo. Lo intentará, más resiste. Y la consentí. Cada vez que Sofía se replegaba, cada excusa para eludirme, cada mirada ausente, la dejé huir. Me autoengañé, precisaba espacio para su pena, acosarla la ahuyentaría más. Ahora, con la foto de nuestra última Nochebuena en mano, atisbé la verdad esquivada. Sofía no solo sepultó a su madre, sepultó su fe en mí. Perdió la certeza de que yo blindaba a los míos, de que bastaba para cohesionarnos sin Isabel como núcleo. La foto vibraba en mis palmas. Los ojos de Isabel me escrutaban, aún radiantes de fe. Pese al mal que la roía, confió en que velaría por nuestra hija. Y la defraudé. A las 3 de la madrugada, reposé la imagen y enfilé a la cocina, impulsado por el automatismo. Café en las jarras cerámicas de Isabel, con fisuras que nunca renovamos. El rito sonaba vacuo, como recitar en un coliseo desierto. El vapor se elevó de la cafetera al verter. El aroma denso invadió el silencio, mas no aliviaba. Al revés, desenterró otro eco, la primera incursión de Lucas en nuestro nido. Sofía bullía ese día, reacomodando almohadones superfluos, escudriñando el espejo del aseo incesante. Yo había guisado mi especialidad, el guiso de carne que Isabel refinó en 25 años de domingos hogareños. Así que aquí medró Sofía, comentó Lucas con un matiz indescifrable. Cálida. Esa palabra planeó como vaharada de incienso. No apretada, no austera, cálida. Mi trayectoria entera contraída en una sílaba indulgente.
Deambuló por la sala con la meticulosidad de un curador en galería, palpando cada mueble ajado, cada retrato desteñido, cada rastro de lo que Isabel y yo tejimos en 30 abriles. Mejor salgamos a comer fuera, propuso cuando lo retuve. Hay un local exquisito en el paseo marítimo. Le fascinaría, señor Ramos. Sofía consintió al vuelo. Suena divino, papá. Quizás probemos novedades. Novedades. Como si 25 años de guisos dominicales fueran un baldón, un lastre a superar. Los vi partir desde la ventana culinaria, con la palma de Lucas en la espalda de Sofía, escoltándola a su coupé plateado. A través del vidrio, lo oí disertar del enclave, de cotas inmobiliarias, de barrios con más brillo. Las visitas subsiguientes se acortaron, se rarearon. Y cuando irrumpían, Lucas dispensaba observaciones que laceraban como astillas, menudas, certeras, que no hemorragaban pero perpetuamente irritaban. Mi padre siempre afirma que el temple de un varón se mide por sus provisiones, soltó una noche, oteando el entorno. El triunfo deja huellas, ¿comprende? Tras eso, noté cómo Sofía escrutaba nuestro hogar con ojos renovados. Sus pupilas se demoraban en lo antes inadvertido, la mácula húmeda en el techo, las alfombras raídas, el chorro incesante del grifo. ¿No anhelas algo superior?, la oí replicar a Lucas en el sendero de acceso. Superior a esto, superior al rincón donde gateó, donde Isabel le susurraba fábulas al dormitar, donde festejamos 30 onomásticos y advientos. Tal vez papá deba considerar un sitio más compacto, comentó Sofía en una visita. Miraba a Lucas al verbalizarlo, como mendigando su visto bueno. La misma hija que me blindaba de matones en la primaria ahora instaba a desamparar el cobijo que Isabel y yo elegimos en tándem, el lugar donde cada recodo albergaba un eco de nuestra estirpe. Debí contender entonces. Evocar los amaneceres en que se colaba en nuestro lecho entre Isabel y yo, el huerto donde su madre le nombran las hierbas, la cocina donde horneábamos hojaldres con alas de libélula cada aniversario. En vez de eso, sonreí cortés y les brindé café en las jarras fisuradas de Isabel. La jarra que ahora ceñía se había tornado fría mientras me sumergía en estos retazos. Afuera, mi colindante segaba el prado. El ronroneo inalterable de la máquina parecía de otro plano. Un sábado vulgar en un suburbio litoráneo, mientras mi mundo se resquebrajaba en coloquios afables. Lucas había triunfado sin beligerancia. Solo le desveló a Sofía un éxito alterno, donde el cariño se cuantifica en guarismos y el mérito en extensiones territoriales. Y yo, demasiado dolido, demasiado cortés, demasiado temeroso de dilapidar el remanente de mi hija, jamás atiné a batallar por su estima. 7 días se arrastraron desde aquel texto lacerante, cada uno fundiéndose con el previo como tintas diluidas en tormenta. El lunes matutino, mi primer asalto telefónico a Sofía derivó al buzón. Esa locución vivaz y refinada se antojó otro revés. Hola, mi luz. Soy papá. Solo quería. El tono me truncó a mitad. Quedé petrificado ante el aparato, preguntándome si 30 segundos bastarían para verterlo todo o si 30 años resultarían escasos. El martes y miércoles repitieron el ritual. Llamadas diarias al vacío. Textos cada vez más suplicantes. Sofía, contesta, por piedad. Te amo, hija. Hablemos. Al jueves, desistí de marcar. En su lugar, me zambullí en purgar recovecos ignorados desde la ausencia de Isabel. Armarios repletos de sus vestiduras, aún perfumadas con su esencia. Sus anteojos de cerca en la cómoda, aguardando su retorno. El viernes lo despaché garabateando y tachando textos. Redacté una epístola manuscrita que jamás osé despachar. Mi caligrafía temblaba, envejecida, lejos de la traza audaz Q. Firmaba dedicatorias para los escasos admiradores que recordaban mis fugaces cumbres como vocalista de una agrupación efímera. El sábado Alba me halló en el vergel de Isabel, estirpando maleza en torno a sus hortensias. Mis dedos sobraban solos,
guiados por sus preceptos, no cercenes las raíces, Arturo, dals aire. La tierra bajo las uñas me reconfortaba. Lever tangible que solo demandaba vigilancia y ternura. El sol meridiano caldeaba mis espaldas cuando el móvil vibró contra mi muslo. Probable un vendedor o la botica recordándome mi receta para el pulso. Casi lo desdeñé, pero un instinto me impulsó. Esperanza, quizá, o esa fracción famélica que aún apostaba por prodigios. Papá, ¿podemos citarnos y platicar? Lo lamento todo. Lo leí 3 veces para asimilarlo. 4 para creérmelo. Mis yemas titubeaban al responder, corrigiendo hasta que fluyó natural. Claro, mi sol, ¿dónde y cuándo? Su réplica fue instantánea. La cafetería en la Plaza de Pino, mañana a las 3. Allí estaré. Reposé el móvil con mimo, como si un gesto abrupto pudiera pulverizar esa tenue promesa. Luego, me encaminé al espejo del aseo. Barba plateada, surcos más hondos en las sienes, el flaco que hacía pender mis camisas laxas. Notaría cuánto había envejecido en 7 días. Debería rasurarme, acicalarme, evocar al padre que atesoraba en vez del despojo en que me había tornado. El papel arrugado del texto impreso crepitó en mi faltriquera al rozarlo. Prueba de que no era quimera, no otro devaneo de la soledad. Mañana a las 3, reencontraría a mi hija. Mañana, tal vez, reconstruiríamos puentes. 16 minutos antes, ya ocupaba una mesa en la brasería El Faro, consultando mi reloj por 5.º ciclo en 2 minutos. El sitio bullía con vitalidad dominical, mozos con tabletas, núcleos con infantes en carruajes. El tipo de antro donde un latte cede mi semanal en abastos. Mis palmas alisaron el cuello de mi camisa índigo, la del sepelio de Isabel, limpia. Entallada, pero gastada en los bordes. Cuando Sofía traspasó las vidrieras acristaladas a las 3 en punto, un nudo de alivio me atenazó el pecho. Irradiaba hermosura, también opulencia. Su cartera de alta costura valdría mi subsidio quincenal, pero sus ojos albergaban la duda de una niña que ha fracturado un tesoro y ignora si el perdón es viable. Papá, su voz flaqueó un tanto. Gracias por acudir, mi sol, repliqué, incorporándome con premura, casi derribando mi expreso. ¿Cómo no iba a venir? Nos fundimos en un abrazo torpe sobre la mesa. Su fragancia era sofisticada, ignota. Al sentarnos, el silencio se extendió como un foso. Tu brebaje se enfría, señaló mi taza virgen. Estaba ansioso, confesé. Temía mancharlo a tu llegada. Eso le arrancó una sonrisa menuda, la primera auténtica en meses. Papá, me mortifico por todo, por mi trato, por ese texto atroz. Sofía, mi vida, solo cuenta que dialogamos ahora. No, permíteme acabar. Se inclinó, las manos ceñidas a su late. Fui inhumana, imperdonable. Y lo que Lucas dijo de tu morada, de tu posición, tenía razón, aunque queme. No puedo obsequiarte lo que mereces. Basta. Intenté interponer. No. Su timbre se irguió, eco de Isabel en veredicto. Tú me diste lo esencial, cariño, arraigo, una niñez rebosante de tesoros que guardo en el alma. Lucas lo comprende. Se avergüenza de sus palabras. Anhela excusarse ante ti. Asentí, aunque un retortijón me urgió el vientre. Tipos como Lucas no gestan arrepentimientos espontáneos, pero quizá era injusto. Tal vez la presión nupcial nos impulsó a desatinos. Aún deseo entregarte los 25.000, dije, hurgando en mi saco donde el cheque aguardaba plegado. Es mi todo, pero es tuyo, papá. No, Sofía. Me detuvo la mano. Lucas lo resolvió todo. El sitio, el ágape, las guirnaldas. No precisamos tu peculio. Las frases me azotaron con saña involuntaria. No agradecemos el gesto, ni eres pródigo. Fue no precisamos, como si mi concurso no fuera exiguo, sino superfluo. Quiero que presencies,
prosiguió, inadvertida de la brecha. Necesito a mi padre en mi boda. Me escoltarás al altar. La emoción me obstruyó la laringe. Nada me enaltecería más. La fiesta es el venidero domingo a las 4 en el Club Marítimo de la Bahía, en Puerto Azul. Será sublime. Unas 200 almas. 200 almas. Me esforcé por figurármelas, yo entre esa muchedumbre, saludando a los pares acaudalados de Lucas, charlando de portafolios y residencias veraniegas, un cosmos tan remoto al mío. Allí estaré, juré. Disertamos otra hora. Un coloquio cauteloso, eludiendo honduras. Sofía detalló la ceremonia, rosas exóticas, un ensemble de cuerdas, un menú que sonaba a oda gastronómica. Yo cabeceaba, esbozaba sonrisas, fingía empatía, aunque cada lujo me recordaba mi extranjería. Al despedirnos, me abrazó de verdad esta vez, lo bastante para inhalar su loción cara y notar su delgadez. Te amo, papá, murmuró contra mi hombro. Y yo a ti, mi sol, más de lo que las palabras abarcan. Afuera, su coupé destellaba bajo el ocaso. La acompañé al asiento del piloto, admirando el habitáculo pulcro, los tapizados nobiliarios, el panel que emulaba una cabina estelar frente a mi utilitario decrépito. Hasta el domingo, dijo al montarse. La vi alejarse, su máquina surcando el flujo vehicular como un delfín grácil, reingresando a su elemento. Y yo, solo en la banqueta, envuelto en ecos de prosperidad, me sentía agradecido e irremediablemente ajeno. La reconciliación soñada toda la semana se había materializado. Mi hija me amaba aún. Me reclamaba en su boda. Se había arrepentido de su dureza. Entonces, ¿por qué intuía una pérdida en vez de ganancia? El retorno al apartamento me consumió 50 minutos en el atasco vespertino, tiempo de sobra para rumiar cada sílaba. La disculpa de Sofía era sincera, su cariño palpable. Pero bajo eso, discernía la urdimbre de su vida renovada. Una donde mi sapo. Eran prescindibles, donde la munificencia de Lucas volvía niños mis denuedos. Mi morada se antojó más raquítica al aparcar en el acceso, incluso desaliñada, la cal descascarada en las celosías, el brezal crecido, un refugio de medianía que pares de Lucas soslayarían sin reparo. Dentro, desplegué la esquela nupcial sobre la mesa de la cocina. El cartón pesado, la tipografía orlada. Cada folio costaría mi semanal en víveres. Club Marítimo de la Bahía. Lo investigué en la red, en clave elitista, vistas al océano, el tipo de reducto donde un pinche propina más que mi estipendio anual. Pese al desdén de Sofía, extraje mi talonario y tracé continuo, 25.000. Mi caudal íntegro en dígitos sobre papel. Adjuntaría una nota, algo llano, sobre cómo el afecto prima al vil metal, sobre mi anhelo de avivar su dicha. 3 intentos acabaron en la basura, el primero empalagoso, el segundo tieso. El tercero halló el justo medio. Con cariño, papá. Mi traje principal pendía en el ropero, envuelto en plástico de la planchaduría que crujía al tacto. Gris carbón con sutiles lisos, adquirido para el adiós de Isabel y lucido escasas 4 veces desde. La tela era noble, pero el corte gritaba albores del milenio, solapas amplias, hechura cuadrada, el atuendo que me delataría al instante como un forastero de la elegancia. Lo empuñé ante el espejo, figurándome ante los parientes opulentos de Sofía. Estaba pulcro, prensado, honorable a su modo, pero junto a las prendas couture de Lucas, junto a lo que Ricardo, su padre, luciera, yo desentonaría como el varón que apura sus recursos con denuedo. El sobre para el obsequio demandaba reflexión. Demasiado austero y parecería desinterés, demasiado suntuoso y delataría esfuerzo vano. Opté por un membrete marfil de una caja que Isabel me legó décadas ha. Inserté el cheque y la nota con la precisión de quien sabe que, con poco que brindar, la forma lo es todo. El ocaso se abatía sobre mi apartamento como bruma marina. Guisé una cena austera. Caldo y pan crujiente, y me senté a la mesa oteando el vergel de Isabel.
Ella habría intuido que enfundar para una fiesta en el club marítimo, como navegar las intrincadas danzas sociales de la alcurnia y el abolengo. Sin ella, me sentía como un intérprete que ha extraviado su libreto. El reloj junto a mi jergón marcaba las 10:15 cuando al fin apagué la lámpara. Faltaban 6 días para la boda, 6 para forjarme psíquicamente ante un orbe al que Sofía pertenecía, pero donde yo sería eternamente intruso. Me desvelé largamente, oyendo los suspiros familiares de mi vieja morada asentándose en la noche. En algún confín de Puerto Azul, 200 almas se congregarían el venidero domingo para ovacionar el alba de Sofía. Yo comparecería con mi traje vetusto y mi humilde don, ufano de mi hija, pero lacerado por cuanto no podía prodigarle. La esquela yacía en mi velador, gallarda en marfil y azur sobre la madera ajada. Mañana plancharía mi blusa, lustraría mis escasas sandalias formales, ensayaría galanterías para diálogos en que jamás encajaría cabalmente. Pero esa noche, me limité a ceñir el sobre con mi ofrenda, como un talismán contra la incertidumbre. Los días previos transcurrieron en un torbellino de preparativos meticulosos. El lunes, visité al sastre del barrio para que ajustara las costuras flojas de mi traje, pagando con billetes arrugados que él aceptó con una palmada en el hombro, recordándome vagamente mis actuaciones en tabernas locales décadas atrás. Eras un torbellino en el escenario, Arturo. No lo olvides. Sus palabras me reconfortaron como un bálsamo, un eco de la gloria efímera que había sepultado bajo capas de rutina y duelo. El martes, pulí mis zapatos hasta que reflejaron mi rostro demacrado, y el miércoles, practiqué mi discurso ante el espejo, palabras sencillas sobre el orgullo de Isabel, sobre la luz que Sofía irradiaba desde niña. Hoy, mi sol, das un paso hacia tu propio firmamento, ensayé, pero la voz se me quebraba, traicionando la emoción contenida. El jueves, empaqueté el obsequio con esmero, el sobre marfil dentro de una caja forrada de terciopelo que hallé en el fondo de un cajón de Isabel, reliquia de un San Valentín olvidado. Adjunté una foto nuestra tres, enmarcada en plata sencilla, Sofía entre Isabel y yo en una playa al atardecer, riendo con el viento enredado en su cabello. Para que recuerdes de dónde vienes, garabateé en el reverso. El viernes, el nerviosismo me invadió como una marea, caminé por el malecón, inhalando el salitre que tanto amaba Isabel, preguntándome si Sofía aún recordaba nuestras tardes allí, construyendo torres de conchas y soñando con horizontes lejanos. El sábado, el día previo, recibí un mensaje de Sofía: todo listo, papá. Te espero con ansias. Te amo. Respondí con un corazón y una lágrima que no pude contener. Dormí a ratos, acosado por sueños donde el altar se desvanecía en niebla y yo llegaba tarde, solo. El domingo amaneció radiante, el sol derramándose sobre Puerto Azul como una bendición. Me vestí con lentitud ritual, la camisa almidonada, el traje gris que ahora me sentaba como un guante, una corbata azul que Isabel eligió en nuestro aniversario 10º. El obsequio en mi maletín, el coche alquilado, un sedán modesto pero impecable, me llevó al club marítimo en 40 minutos, serpenteando por carreteras flanqueadas de palmeras y acantilados. El enclave era un sueño, torres blancas contra el azul infinito, jardines esmeraldas salpicados de rosales importados, un pabellón acristalado con vistas al mar que rugía manso abajo. Aparqué entre limusinas y deportivos relucientes, sintiéndome como un pez fuera del agua, pero erguí el mentón. Por Sofía. Los invitados pululaban, damas en sedas fluidas, caballeros en linos caros, conversaciones salpicadas de anécdotas sobre yates y galas benéficas. Me entregaron una copa de champán que apenas rocé, estrechando manos con sonrisas educadas. Encantado, soy Arturo, padre de la novia. Algunos cabeceaban con cortesía, otros desviaban la vista, pero yo persistía, recordando las palabras de Isabel: la dignidad no se mide en trajes, amor, sino en el corazón que late debajo. Sofía me avistó desde el otro extremo del jardín, radiante en un vestido ibori que ondeaba como olas, y corrió a abrazarme. Llegaste, papá. Estás guapísimo.
Su perfume me envolvió, y por un instante, fuimos solo nosotros, como en aquellas mañanas de panqueques. La ceremonia fue un ballet de elegancia, el oficiante con voz de terciopelo, el cuarteto desgranando Vivaldi, votos que hablaban de promesas eternas. Escolté a Sofía al altar, su brazo en el mío temblando ligeramente, y cuando la cedí a Lucas, le susurré, cuídala como el tesoro que es. Él asintió, pero sus ojos esquivaron los míos. La recepción transcurrió en un torbellino, brindis, un vals inicial donde Sofía y yo giramos torpemente, riendo como en sus lecciones de baile infantil. «Sigues pisándome los pies, papá», bromeó, y yo repliqué, «es mi marca registrada». Entregué el obsequio durante el intercambio de regalos, Sofía lo abrió con ojos empañados, abrazándome ante todos. «Es perfecto, papá. Gracias por ser tú». Pero entonces llegó el momento que rompería el hechizo. Lucas, erguido ante el micrófono para su discurso, alzó su copa y, con una sonrisa que pretendía jovial, me señaló entre la multitud. «Y hablemos del padre de la novia, Arturo. Un hombre de vida, digamos, tranquila. Vive en ese apartamentito costero, tocando acordes polvorientos en una guitarra que vio mejores días. Pero hey, al menos nos ofreció sus ahorros para las flores. ¿Verdad que es entrañable?» Las risas estallaron como fuegos artificiales, un coro de carcajadas que me congeló en mi asiento. Sofía, a mi lado, bajó la cabeza, ruborizada, murmurando un lo siento apenas audible. El calor me subió al rostro, un eco de aquella visita humillante, y por un segundo, consideré huir, desaparecer en la noche marina. Mas entonces, Ricardo, el padre de Lucas, un coloso de traje bespoke y mirada astuta, se levantó de su mesa principal. El bullicio cesó cuando se aproximó al podio, tomando el micrófono con autoridad. «Un momento, hijo. Esa, vida tranquila, ¿qué mencionas? ¿Sabes quién es Arturo Ramos?» Lucas parpadeó, confundido. Ricardo giró hacia mí, sonriendo con genuino deleite. «Este hombre no es solo un padre devoto. Hace 30 años, como vocalista de Los Ecos del Mar, llenó el anfiteatro de la costa con 10.000 almas cantando Olas Eternas. Su voz nos hizo llorar, reír, amar. Yo estuve allí, en primera fila, y conservo el disco rayado en mi estudio. Arturo, ¿me firmarías la manga de mi chaqueta?» Para un viejo fanático. El salón estalló en un aplauso ensordecedor, murmullos de reconocimiento convirtiéndose en ovaciones. Rostros que antes me ignoraban ahora me miraban con reverencia, alguien gritó el título de una canción y otros se unieron en un coro improvisado. Lucas palideció, su copa temblando en la mano, mientras Sofía me ceñía la mano, lágrimas de orgullo en sus ojos. «Papá, ¿por qué nunca me contaste?» Sonreí, alzándome para firmar la chaqueta de Ricardo con mi bolígrafo tembloroso. «Porque no se trata de aplausos pasados, mi sol. Se trata de los que te rodean hoy». Aquella noche, bailé con Sofía bajo las estrellas, su cabeza en mi hombro como en las fotos del anaquel. Lucas se acercó al fin, tartamudeando una disculpa sincera, y Ricardo me invitó a su mesa, compartiendo anécdotas de conciertos que me hicieron reír hasta las lágrimas. El cheque de 25.000, rechazado antes, fue devuelto por Sofía al amanecer, con una nota: «Guárdalo para tus sueños, papá. Tú ya nos diste todo». Al partir, con el mar susurrando despedidas, supe que el verdadero triunfo no era el escenario de antaño, sino mi hija a mi lado, nuestro lazo renovado, más fuerte que cualquier fortuna. Y mientras el sol se hundía en el horizonte, canturreé bajito Olas Eternas, y Sofía se unió, su voz entretejida con la mía, un dueto eterno contra el olvido.